Temaşekar ezîz, 2021, serê 2021 vîyert, êr ruej verîn serra newe yo, serê 2022. Emiş ina serra newê d ma yona bernamo newe di hê huzur şima. Serra verîna, aşma verîna, ruej verîn. Hocam, xêr ome. Selam aleykum. Xêr mendo. Şo şima xêr ib. Serra verîn, ruej verîn, şima verîn, şima xêr ib. Belê. Kekê Silêman, ti xêr ome. En bername ma tarîxî yo bername o. 1.1.2022. Êr ma binusî tîya yo gueşer. En yo tarîx. Ma îtya ra temaşakara xwu silom dun ci, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ena serra newê xêr, bereketi, saadet biyar pîyorê dinya. Dinya înşallah wesîle herb biqedî, pêomîyayîş virazîyo, dinya huzur virazîyo. Îna ma temenîyê ma esta. Ma çare gereka hêvîyê xwu vîn nîyek. Enîyo seyda? En bernamet, pêro bername ma, ma vercî yo program virazên, ma îstîşare kên, feqet sê sohbetî vîyeren. Hel esta ma mewzû yen ma yona qal kên. Yina sohbet, qunax Zazûn o yanî, qunax Zazûn o. Ma îtya d mexsed yo sohbet viraz, yo muhabbet viraz. Ma d ay vêrino vatê galgal. Vatê ma hê şin galgal. Belê. Hocam, Ma hem sohbet est. Hocam, ez galgal, belê. Belê. Hem teraq. Tuyîne de ma binê biteraq. Win ma teraqnên. Hem galgal esta, hem teraq esta, hem sohbet est. Tu nomê programê xwu ê ra pê nomê na bername pan Qonax Zazûn. Weş yo, munasib yo. He. Yo ca ez not bikir. Îna nîyo Silêman abi, Qonax Zazûn. Bo çî mayz o, peynî d o qede yo, cê mayz, yanî îna çîyo, sê qonax o binerte. Hocam, inkê veng mi binêna hol yen yo nîye? Veng tu hol yen. Verî hol, inkê hol. Silêman abi vengî çin o? Kekê Silêman o kamerayê xwu kîş ser ren. Kekê Silêman. Bindir ma bik. Kekê Silêman ma. Nû tu vengî birno. Nîye, mi vengî nibirno, wi kot hîna wa dek. Kot wa hîna dek. Hocam, ma wext nivîyarnên. Ez tu ra enê wazen, zaten çî ma ser, sernome ma zî inqedo, 2021 ma ra çita berd, mi îtya xeta en werd nuşt, berd, gereka berd. Berd, berd, uca we. Mi uca xeta ko, qusur mi mewnîye ci extîyarê ma, ci qusur bik ma, qusur ma û ma kên qusur extîyarê. Halbukî extîyarê endek zaf qusur yê çin yo. Belê. Ez ay raştik, belê. Ma ra çina berd. 2022 ra hêvîyê ma çina ya. Belê. Ma tu ra îna yo tafsîlat, xulasa ma, yanî 2021, ez qeyla ti xulasa bik yanî. Derheq hem dinya d, hem zî derheq Zazû d, yanî zûn Zazakî, qom Zazakî ser, ti îna 2021 se bi, çi bi, netîce çin o, çina şi, çina mend. Kerem bikir, mîkrofono tu seyda. Bismillahirrahmanirrahîm. Îzik ina roja verîne serra newê, ana serra newê mîladî, pîyoro însonon ir tebrîk ken, ayîg hê ma gueştarî kên, way ma, birê may, gueştar may, erjayê, delal, ezîz, giran qîmet, pîyorinon ir tebrîk erz ken. Homay ra zî hîvê ma ena wak. Serre holê bi, serre aştî bi, serre bereketî bi ve gun kêm birişîyo, înson kêm bixenexî, feqîrê wo, sefalet o kêm bi. O înson sê biraron pîya xwu r bicuyî. Gerçî ena zî ma qebul bikir, tarîx beşerîyet qoxê di biron ra dest pê kyo. Yanî ena zî yo vaqîyet heyat ya. Yanî Habîl Qabîl ra tarîx başle kyo, wirdiz birê. Tarîx beşerîyet, tarîx însonon qoxê di biron ra dest pê kyo. Ama çendêk in qoxê we nidarîn, ama çendêk in qoxê kêmî, ma hîvîyê ma ena wa, qoxê kêmî ve gun kêm birişîyo ve înson sê însonon xwu rê pîya bicuyî. Zaten, ene zî ma tim vun, heqîqeten mesaj peyxamberon, vatê peyxamberon, rîsalet peyxamberon, rê rê îta ma ra persên. Peyxamber ome vat se, înson san. Ez yo kelîmat, Alman wextê mi ra persên, ez vun peyxamber ome vat xwu rê sê însonon pîya bikirên, pîya bicuyên. Pîya bicuyen. Yanî mesaj peyxamberon ino. Çend roj şima hêna rê ardon id, heq huquq yo bînon bişinasên, her kes wa hed xwu bizon. Heta mêrik şi minber mala milet ha pawena dê vaj se, va wila ez êr yo cumle vun ez yan war. Va ti vun se? Va rahimallahu men ya'rifu haddehu ve yer'ah. Yanî rehmê Homay o înson ser hed xwu bizono, o hed xwu di vindir. Cumle. Tamam va. Wazê mi êr ena wa. Rehmê Homay heqîqeten ê însonî hed xwu zon, hed xwu di vindin, hed xwu ra nivejên, rehmê Homay yin ser o. Peyxamberî zî ome însonon bimusnî, hed xwu bizon, hudud xwu bizon, wezîfê xwu bizon, sê însonon yo bînon gaz mekenen, yo bînon mekişen, yo bînon. Pîyorê Tewrat iz ti akir, Încîl iz akir, Quran iz akir, yo bînon mekişen, heq yo bînon moren, gurê pîson, gurê xirabinon mekiren, tira dûr vindiren, ena dinya de şima bin weşbext o, kêfweş o, aya dinya şima zî temîn bena, şima hîn bo se. Tabî ma tebrîk kên û ma hîvîyê xwu zî nibirnên. Înson pê hîvîya ho cuyon, yanî wextê yo cad hîvî birêse, heqîqeten hîn, yanî dinya merdim, yanî nicuyo, nişkin bicuyo. Ê însonêk meselan tu dî întîhar kên. Qey yo înson întîhar kên? Yanî hîn hîvîyê yê nimenda. Hîvî birîya. Wextê hîvî birîyese heqîqeten ene hem semêd ferd ya, hem semêd şelik ya, hem semêd pîyorê însonetî ya. Hîvî, umîd, arzu ene zaf muhîm. Ve Quran de zî yanî ena mesela ser Homay Teala vinerd, "Ve la teqnetu min rahmetillah", yanî rehmê Homay ra umîdê xwu, hîvîyê xwu mebirnen ve hîvî birnayîş guneyêko pîl. Ay ra ma hîvîdar, ma umîdvar. Mala Abdullah, veng mo tepîya yon o çî tu ra herhalde, cîhaz tu ra. O ay ra ma Homay ra wazen, ma ra serra xeyr û bereketim. Ama tu va ma ra çinê berd. Hêver ma oca ra dest pê bikir. En sermayê ma o muhîm pîl ew ma ra berd. Yo ser umir ma şi. Yanî Allahu Teala ma pîyorê însonon yo umir do ci, yo 6 ser, yo 7 ser, ma nizon yanî çend ser o. Ama enê ma zon o sermayê ma o muhîm, o sermaye ra yo ser şî. Ve tabî kî her înson en çû qîmetinê ho înson dest id sermayê umrî yo. Çunkî perê tu bên vîn, tu hone bên zengîn. Hala rê rê niweşî bena, înson hone şîfa vînon, hone ben weş. Merdim ginon er, hone warzon pay. Ama lehzak şîya, umrik şîyo, sadece merdim îşkin ayê xeyal id gonê kir. Ama aw vîyert, vîyert. Yo, in dönemik ma hetê cuyên, in zamonê ma hetê cuyên zaf lez ho vîyerin. Îna nîyo, zaf lez. Yanî, kî von de îna, Nîyê zemun dima lez, zaf lesa gêrena. Mewlana yo şîîrê ya se vun, ey çerxê felek, derin fitneyê axir zeman, tîz geçti, fırsat bide bi ma axir zeman. Ey felek, sey bîyo qey ti hen lez gêrena, in axir zemun id, in fitne axir zemun id. Binê zemun bi ma, binê fırsat bi ma, zaf lez ti ha gêrena. Heqîqeten axir zemun id Peyxamber aleyhissalatu vesselam id yo rîwayet ra est vun, çerx lez gêrena. Zemun ben kilm, zemun lez yanî gêrun. Ma o qede ho yê doran id ma hê cuyên, lez ha gêrena. O wext gêrê, lez iz gêrê, en sermayê ma muhîm umir Allahu Teala do ma, ma pê hem dinyê xu hem axiret xu abad bik, îmar bikir. Ê ew ma ra girot, ew ma ra berd. Tabî semêd zon Zazakî ya, ma rê muhîm qonax, qonax Zazon o. Zerrê ena yo serr id epey xebat bîya, epey însonon nuşt, kitab neşir bî. Heqîqeten eger 50 serr cuwa ver ina xeber dest, ina xebat dest pê bibîn se, 100 serr cuwa ver ina xebat dest pê bibîn se, inkî hunzarina kitab neşir bib, hunzarina qesîde, xezel, eş'ar, şiir nusîyêb. Zaten wextê ay nusîyê, wextê yo zon, yanî nusîya se, hîn rehat rehat vîn nêbin. Umîdê ma, hîvê ma ez aya wa. Ê qelemêk hê nusên, Allah quwet bidê qelemon. Ve aynêk zerrê en yo serr id, yanî zon Zazakî ser ra xebat kerda. Nuşto, şiir nuştê, sê Suleyman abi, sê ombazon bînon. Allah quwet bid ci, sihet selametên ma pîyonon Homay cuherin ra wazên. O ma îtya ra zî yanî ina serrê 2020 id, ayîg yanî ehl ilmê, zonayîşê, ehl qelemê, wahar qelemê, çendêk tira yena, çendêk dest ra yena, ma semêd in zon Zazakî ya binê bixêft. Ama dinya wextê ma bun tira se çê yo serra zaf, serra hol nîyêb yanî. Serra heqîqeten 3000, 4000 sadece, înson zafî zî Îslam ib, Akdeniz id inî xeniqîyê, semêd yo letê nonî ya. Harb bî, dewam ke Sûrîye binê vinert ama Yemen ê zerron hema qoxa ho dewam kên. Înson vêşonê ver hê mirên, yo surê înson ma memleket ma de zî, yanî ke hê terkê genç ma Çolîg ra qefle qefle, Xarpêt ra, Çolîg ra ya mintiqa ra, Tirkîye ra umumen, yanî qefle qefle ho xwu do hêt rojawun ya, batı, yanî rojawun ma vun îtya. Ma keşke enqede nêbên, keşke her kes memleket xwu, heqîqeten memleket xwu vindartiş, memleket xwu abad kerdiş, min qewm xwu vindartiş, min qewm xwu bîyayîş, ini zaf, yanî, lutfêko pîl, ama rê rê yo hîkaye pîr vay Zêvîr, Zêvîr yo, dew Zêvîr şima şinasnên. Yo Zêvîrij veten, Zêvîrij kê xwu bar kerd, o, îşte, nab qatir ser ame îstasyonê Sûvêron. Suaron yanî, Sûvêron. Ta Zêvîr dewa rind a ama arazî marazî tê zaf, yanî arazî tê zaf nîyeb. Vun ma yena Zêvîr ra vun va dewê, dewê. Dewê, dewê. Allah tu mi ra bîr dewê. La tu pîzê mi dekêden çi gure mi inkî ver kuçun şarî do, ver bajarun şarî do. La pîzê mi debîn. Hakikaten, inkî yo surê însono memleket terkên en heta o heta, la pîzê însonon debse, ço niwazin qewm xwu, eqrebê xwu, miletê xwu, memleket xwu ca ver. Tabî yo qisim înson semêd tehsîl a, semêd ilm a veya semêd yanî guron pîlon a dinya bîya qij şin yên ayrı ama semêd yo letê nûne, meqsed mi aw yanî, semêd yo letê nûne, semêd yo gurî ya, semêd yo xebat a. Eger her kes bêş yanî memleket xwu bixeft se heqîqeten xurbet zuar, xurbet qebon, xurbet yanî çimon ra yo, çimon ra ben vîn, yanî yo şun war. Yanî zaten xerb ra yon. Xerb o, xurbet o, xurub, kuêkên pîyor yo. Yanî çimon ra vînbîyaye, xerîb. Xerîb ew çimon ra vînbîyaye. Tabî ki yo înson çimon eqrebê xwu ra, deyk bay xwu ra vînib, ene zuar. Serê, yanî memleket ma diz, Almanya diz, zelzele wo, tofun o, ew zî tabî viraştê însonon o. Tabîat kerd xirab, ok heteknê, efendim, tu vaj, hewa hetekno, o erd hetekno. Ela wela en ard ma hetekno, hawa ma hetekno, îte ra herhalde gulo, bulbulo, yaseno, sewsen nêvejên, êne ra korona vejena. Zaten mîyerik, ma qonax ma Zazon, zaten mîyerik şi loqonta, Vıcîr yo çorba ard. Men pa one va yo çiya de, yanî yo melşa ote, meyas hate, qêra, wêra yo qaxat da, yo dolar. Va en çino, en çi loqonta, en çi qedo, o mîyerik qarson ome, va bo tu yo dolar da. Yo dolar tu waşên ya zaraş tê, yanî yo dolar zaten melşa ote. Eke yanî ard iz ma hetekno, awk iz ma heteknê, hawa iz ma hetekno. La wela êne ra korona vecîyono, mîkrono, del mîkrono, ênkî zî yona newe vecîyono, del mîkron, del mîkron vecîyono, çim delta vecîyono da. Înşallah înson binena bîyor xo, o qedo Allahu Teala Quran vat, yanî înson bi xebatê însonona, kerdinê însonona, ya wişkeyê de, dengizone, yanî denge xeripîya, fesade virazîya, xeripî her çî. Sebebik yin xerepna, o ceza ma tun gurun yin muecne yin belkî hone tepîya ling bêrz agêr yanî ena xirabê xo ra. Înşallah înson ena serra newêd xirabê xo ra gêrêna. O yo serra, serreke hol bena, serreke bîya bela û bîya qeza û bîya kiştiş û bîya hesron înşallah. Belê. Seyda teşekkür ken. Keke Süleyman, serê 2021 ti ma rê îna xulasa bikir. Tirkî vûn özet. Yanî, eyvallah, çina ma ra, çina da ma, çina ma ra girot. Ma toye verda hocam. Ma toye nêverda ki, wa bid ma. Neyse. Serê newê bütün hevalun ma, bütün însanun, bimbarek ib. Rehmê Homê şima pîyorun ser ib. Hocam, ti zon, inkê, ina di sera, ina mîlet ha çî xew kena. Ina nîweşîya pîs, îlet pîs, jûn pîs, in çito korona o çita. Cenab-ı Allah ewil aye ma ser ra bîr fîn. Ina nîweşî ra bütüne însanun, bütüne bisilmanun bixeles. Çi, bir şey ti zon, mîlet nişri va ma xwu rê hiç olmazsa ma binê, televîzyon sîyer bik. Mîlet televîzyon sîyer kerdên, çî kerd. Ina hew zam ûme. Ya holî, holî nêmenda hocam, willa holî nêmenda, ma hîn nişkên holî, holî qal bik. Hocam veng mi yen şima? Hol yon, hol yon. Zaf hol yon. Sanki ez îtya, donmuş bîya, cemdîya wa sanki ez. Nîye, zaf hol. Zaf weş o. Veng tu hol o, bînayet tu hol. Bînayet tu hol a, veng tu hol. Tamam. Yanî, inkê şima zon, bir şey moral bütüne însanun xeripîya. Nîzona %50, elektrîya %50, %125. Binatê yin, Allah Allah. Evet, elektrîk zam bi. So 29 kuruş iz mazot ro mi. Doğal gaz, hemen hemen evina qe %30 ûme. Yanî her çi tenêna bi vay. Millet nişkena. Hocam, ez îtya pers, %30 Zazakî ma vûn se? Sera 30. Sera 30. 130, yo sera 30. Sera 30. 130. Ma vûn 130. Tamam. 130. 130. Ma de o qede vûn. Enê çi? Tamam, o qede. Sera 30, sera 40, sera 50. Ne? Ma, ez hûn yüzde ser şina ma, aya yüzde ma tirkî ma vaj ve herkes, Sera 30 yanî tu wa fehm kin o qede. Sera 30 min enê ti, sera 40 enê mi. Okey. Devam. Şima, zûn, yanî par, yanî vîzê ra wet ma vaj. Şima zûn, yanî yo sera otir xirab vîyert ki, yanî însun perîşûn bi. Însun, nîşte nûn bîyer belkî xwu. Înkî hamar ez otir înûn bik, mîyerik ez şûn sarê xwu nûn ri, vûn ya Rabbî sowa beka yo guri bib ki hiç olmasa ez jê bixêwt, qijûn xwu nûn temîn bik. Yanî ma kot o durum. Gerçekten yanî otir yo sıkıntıya pîl ha ma ser, yanî Cenab-ı Allah aya sıkıntı ma ser ra wera. Yanî Amîn. Sıkıntı zaf a hocam. Yanî ser hol nîvîyert, ez enê vaj. Ser zaf xirab ya vîyert, Çi zûna, yanî hama ra zaf xirabî zaf vîyerena. Xura pê in zamûn çî, yo sînyal da ma. Yanî ma binena herhal in durumid ma binena kemer sıkmış kên. Allah yardımcı ma pîyorûn ib. Înke ma endek vaj, ma îtya bibin, bajê hone ma dewam kên. Süleyman abi. Yanî tu wazen vaj serra verî, serra hol vernîye yi ra bölü ya. Aynen, aynen, aynen. Înke yo çî senî dewam kerd, hetûn penî otir dewam ken şin xoca. Senî başlık ese, otir dewam ken hetûn penî şin. Keke Süleyman, derheq serra newe tu yo şîîr iz nuştî mi vatê qey. Ay wele mi nuşt xocam, aya ha telefon mi da, ez înke nişkena çî. Mi bîşev mi va ev yo di, şey, hîrî çar saetin mi va ev binus. Hiç olmazsa yayınlamışık, mi yayınlamış kerd ama tu zon, ezber mi binê zayıf a, nişkena ezber xwu tepiş. Ay ra ho telefonu, telefon ma hê canlı yayında. Înke ez ay nişkena. Vindir, ez î tera ay kele, ma binê boyunc tira. E, wele tu jara çî bi. E, ez î tera ay ke boyunc tira. Ha. Mi wend, mi wend şêrê tu. Serra newê bumbarek ib. Emir şima pîyorun derg ib. Xirabî ra xwir dûr vindên, rehmê Humê şima ser ib. Zaf weş. Ena şew id miqayt xwu bên, serê zerrê çoy xwu ra meverdên, yo bînon ra zaf hes bikên, reqî şeref ra dûr vindên. Aferin. Ertuğrul vun ma kot cîyeser, serra newî ma ard pîyeser. Kumig en zon şîrin qal bik, ceyîn sarê çimûn ma ser. Amin. Weş, weş nuşta. Allah quwet, quwet, qudret bid. Allah razı olsun. Keke Süleyman. Keke Süleyman. Baş. Keke Süleyman. Derheq zon Zazakî, mesela yo ser vercû daha hol ib, nîyo înke binena ver dîyo, nîyo hema kêmnayî zaf e. Yanî zaf ho ma ra şino, nîyo yen kum heta hol, kum heta zaf. Em zon ma ver dîyen, nidîyen. Înun, înun bi xocam ina xewatik ma hê kên, özellikle, bu özellikle to Bulentî xocam. Yanî emek şima zaf zaf. Xeylek zaf. Xeylek zaf. Allah şima ra razî. Allah zihin açıklığı bi şima, şima îna dewam bik. Yanî mi çimid in zon ma, înşallah ma in şekilde dewam bik, beka xelîsyena vuna. Niye çi, yanî pê gelek înson ho ser, ma emiş gelek înson zon ser xebitîyon, inkê hema ez newe nîyo, rona nat. Tabî yo bînû ra bîxeber bî, yo bînû ra bîxeber bî, yanî her kes yo gueşet, çoy xeberê în tu ra çinî bi. En îmkûn, en televîzyon, înternet ser, sayê en îmkûn ya, heta ma dest ra ome, ma hê dûn şinasnayîş. Mesela emiş meyman ma, misafir ma Mehmet Akif Demir ûmêne, ya ûmên, feqet nişka dekur teknîk, yo teknîk ra nişka dekur, ma heta 2 saet vercû ra mi cir lînk erşawit, ez 2 saet yo ez a bilgisayar ser runîşte, ez a mi va belkî ez best pa, ma nişke îmkon nibi. Înşallah ruejna yem. Mesela Mehmet Akif gelek şîîr nuştî, kitab yi Molid eka mi d esto, kutubxane mi d ez, mi bidîn mi muetê şima, ez eka unîyen ci, mi bidîn mi muetê şima. Molid vetibi, mi çend ser vercû mi dî yo cêkid mi dî. Û mi fotokopî yi ont, ez nişka kitab bîyir. Û behcê mi in Facebook id nomeyî mi dî, mi va o Molid nuşt tî, va ez a. Mi îte ra telefon ke. Ê mi va o kitab tu çinî yo, ez ça ra eşken temîn bik? Va Diyarbekir kiştê Ulu Camî d, va uca d yo kutubxane est, va ti şêr uca d herhalde est. Raşta eşya uca, ez semêd ay îte ra şiya Diyarbekir. Eşya uca, eşya mi dî, Evon de par ib, emser nîye, par mi eşya mi dî. O 5 kaatî bi, qîmetî çinê bi, yanî de 5 kaatî bi, o uca bi mi girot, ho mi de zaf zî weş o. Hemen hemen Diyarbekir ra, Çolîg, Xarpiyet, en, heta Sîwerek, yanî en mintiqa, mumkun Dersimicî zî en molid bûn, hol iz fom kên, ez onîya şîîr iz weş î, yanî teknîk şîîr, teknîk ser, Zaf, zaf weş, zaf weş nusen. Sonra şîîr iz rind ê, tirkî şîîr nusen se tu, weş nusen. Aynen. Feqet senî nusen, îna betal mend nusen, gelekî zonayo, gelekî zonayo. Feqet çi, înşaato xebitîyen. Yanî xebatê xwu, xebatê desto çî ken. Zimiston yen Diyarbekir yene, emnon şin Îstanbul, şantîyot, mantîyot xebitîyen. Xebatê rencê iz helal a înşallah, weş iz, zaf merdim kibar o, terbiyeli o. Hocam, evina roj ma şi ma yo çay mi buwe. Ela ma, o wext min o Îbrahîm Beg ma vatê xo ke pîye, Îbrahîm Bukan, ma va ma hêk şi Xarpiyet id em dostû xo bigêri. Heta ma tu ra zî va, tu va en zimiston, tu vat erebe, tekerê, tu va çî lastîk zimiston pa nî, tu va nişken ma cesaret niken. Înşallah îna hewa bi hol, ma pîya enqede en mintiqayê enqede merdimû ma şin zîyaret ke. Mesela Îbrahîm Balli est Diyarbekir de. Burhanettin Hoca mi zîyet ke derg, qusur meunci. Derg xur vaj. Îbrahîm Balli esto. Yî zî xebatê zon Zazakî ser esta. Niweş ma nişke şî, ez nişka yo türlü, ez nişka şî qeyî. Ay ruej verîn mi eşnawit, onca o xestexune d, o qicî Facebook id vatib bay mi r duayê bike. Zaf merdim hol, kibar, ma enqede merdimû zîyaret bik, zaf, yanî qet werte Zazakî çinîye, biz enqede merdimo delalo ki gereka zîyaret bikiri, yobînû bişinasni, paşt bidi yobînû, kift yobînû, bişon kift yobînû, îcab ken. Hocam, kekê Süleyman ma va ma zaf bid xeberdayîş, feqet mi zîyede yî xeber dê. Ya, qal bik la, xo ra ti qal nîkî. Ti Deza Park, Sêrmûn, teşkîlat Deza Park Çolîgê Bingöl îl başkanî, ti gereka binê enqede binena, 2021 ti îna binê sîyasî olarak tu gereka yo çî bikerdîyen. Yanî binê ma sîyaset iz mîyonik peyse be. Hocam, o, hocam, evna o program sîyaset. Ez yo çî vajî, eka tu mi ra niva sîyaset ra behs bikir, tu mi ra va serra newe ra behs bikir. Eka ti kum ra vaj vun ma sîyaset, Süleyman abi, ma sîyaset ra dûr vindên, o her kes o mîn sîyaset. Enê vun ma sîyaset ra hê dûr, heta vun euzu billahi mineşşeytani ve sîyaset, heta fek qirikî zê mîn sîyaset en senîn o, yanî binê gereka durust ib. Bîye sîyaset sere heyat ben. Ay sîyaset vindên, wiz yo sîyaset. O wiz yo sîyaset. O wiz yo sîyaset. Belê. Ya, peki, Abdullah hocam. Abdullah çi vaj ya, en ekran mi cara donmuş bi. Nîyo şima nîyo ez. Ma do, ma do. Ma ti sağlam, Süleyman abi, yo sıkıntı çin ya. Ti zaf hol. Ti zaf hol. Nêzona telefon cem diyor. Nêzona cara ma pîyor cem diyor otir. Ya, ya, uca tu do qedo. Ma ti hareketli. E, tamam. E, tamam. Tamam. Mesele çin. Enke Süleyman, çi, Abdullah Hoca, mesele siyaset, wextê merdim mane siyaset bizon veya merdim polîtîk maneyî bizon se, siyaset yo gure xirab nîyo veya polîtîk yo gure xirab nîyo. Ama o çîyo êr milet fehm kena, memleket ma de zaf memleketon de heqîqeten siyaset, yanî dalawere wo, zur o, efe ellem qullem o, xapînayîş o, ruşvet o. Tabî ena nîyor ti bun polîtîk, kelîme polîtîk, yanî îtalyanca, latînca yo kelîme wa, polîtîka. Polît, Yanî bacar, okey? Bacar gird, yanî însanê ho bacar id hê pîya cuyên, ti yo qede inin eyar bikir, terbiye bikir, inin musaîd cuyayîş bacar ib. Yanî heq xwu bizon, sinir bizon, adet bizon, gelenek bizon, lamba bizon, ew polîtîka. Yanî însanon semed yo şelik ya, semed yo cuyayîş pîyabeste ya, ti însanon terbiye bikir, îdare bikir, rar ci muej. Polîtîk ino. Zerrê yo memleketê diz, yanî siyaset çini ra, seyîs ra yun. Seyîs kum aw astuar tîmar kön. Bizon, kök kelîme uca. Yanî tîmar kön, çekî düzen. Seyyas, seyîs, siyasî, aw şelik, yanî eyar don ci, her çî cê yê non rue, heq huquq hakim kön, nezm hakim kön, düzen hakim kön, siyasî aw o. Ama eğer wextê kelîme siyaset ra behs bise, aw ney şinin ayir, aw heqaret kön ayir, aw dala wara, aw zûrî o filan, yanî her cad yo inkî vate Almanun est, yanî îtya zoqedo, ama belkî hendê ma nîyo, ama yanî Alman vun êr siyaset biyo sey aya fiyeka herom. Senî Adem fiyeka herom we, her çî ra bi mehrum. Siyaset iz vun êr ti kewt ena fiyeka herom we, yo fazîletêko, ya erdemêko, yo exlaq, yo xislet rind hîn pid nimonen. Ti ben zûrker, ti ben ruşwerwer, ti ben her çî. Vun yanî siyaset sey meyve herom o, fiyeka herom o. Kum wese zaf çîyun kön vîn. Heqîqeten o qedo. Bilaxas yanî memleketun rojvetişî d, şerq id û Orta Doğu d ma vun, yanî siyaset demek zûr o, xapînayîş o, û torpîl o, yo bînun yanî bin yo bînun kendiş o. Tabî ki en siyaset ra zî o çu Bediüzzaman vat, yanî ez şeytun ra remen, sinî ke şeytun ra remen, ez siyaset ra remen, tabî en siyaset ra heqîqeten merdim gera birim, yanî zûrkerdiş o, ne bileyim, xapînayîş o, yo xizmetêk bi, millet rê xizmet bikir, aw ma netîce yî zî ma hê vînên. Yanî, nîyo, tabî, buyurun. Înun bik xocam, mi hetunî ke mi nî siyaset kerd, enî kota partî, enî ya üye, hema newî ilk olarak, o îş çend gerî Abdullah Xoca zun, çend gerî mi ra va, mi va ez siyaset nîzuna. Mi zûr çinî yo. Mi deng dolap çinî ya, mi dalawerî çinî yo. Ay dalawerî kên, ay deng dolap şuxulnên, ay siyaset weş kên. Inkê ez çita, ez nizuna ki dalawerî bik, ez zûrun bik, çî de, çito bir siyaset cê xo vîn. Yalnız mi va, bo, wextêk şima guro raşt viraşte, ez tim ha şima dimid. Bo qarşî mi do. Ez wextêk yo çiko çep çurik bise, Allah wekîl ez a qarşî şima da. Mi di hêlî çinî yo. Mi di çep çinî yo. Semê zon Zazakî ya, inkê va wekîl hê xeber donî, va nizon hê parlamento di xeber donî, bê, yanî anayasa di yo ca bi ci, yo televîzyon filan, ena xebat se bî, rastê konca çi xeber, tawê de şima esta, heta ya roca parlamento di yo milletvekîlî xeber de va bena hol, bena hol, kê bena hol, in derheq Zazakî di înşallah. Wellahî xocam xeberê mi pê çin ya. Gueştarî zî nîken. Ha. Yani kol Türk'üne benim ilgi alanıma girmiyor. Ha, isterim. Qayla, wa yo zon ma ser, wa yo televîzyon bi. Eyvallah, qayla. Ama ez zafî ser nîvindena. Inkê ene ma z televîzyon ne, hanî ka ma hê qal kên. Nasıl televîzyon? Televîzyon binimse tabii ki kitle daha ziyade, yani qefle daha ziyade xîtab kên, millet daha zaf gueştarî kena. Ama xoca, inkê zonayê ma zafê memleketê de inkê zonayê Zaza, aynî Zazakî sor xeber da, yani xebat kerda, kitab nuştî, vatê yin esto, zonayê yin esto. O televîzyon, o ekran de bir o vatê xo, o zonayê xo millet ir bar bikir, millet ir yo teşvîq virazin ha. Zazon iz televîzyon, ya bilvesîle mesela dinya zik şinasnena ha, enqede yo zon est, enqede yo televîzyon est yani. Ene ser siyasî memleket en azından yani ene ser gera bine o hamiyetê milliye vun, yani aya domarê yani milliye yin, qewmiye yin gena bine bigir, ene ser gera bine yo xebatêk bib yani. O muhîm yani, televîzyon muhîm yani. Televîzyon muhîm, ez nîvuna muhîm nîyo. Vuna, înke televîzyon farz bik, nîya ri. Senî yo program virazên, hocam? Kum qal ken, kum Zazakî, înke kum zê tu uca Zazakî qal ken, de mi ra ê vaj. Ez, wele mi ra daha, ez merdim mi ra daha hol iz, yanî qal ken, ondan sonra zaf merdim est, yanî xebatê yin esta. Eger îmkon biyor diyayîş, yanî ê qabiliyet xwu muecnên ra. Tu zana ci qabiliyet est, îstîdat est, ama fırsat nimo diyayîş, o ayra o qede yavaş, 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 yanî bên kuel, kuel. Dedim, ma vatên biyo kuel, yanî başturi biya kuel. Ki etura çî vaj, ay merdimî ti kum şin ay merdimun on uca don qisîkerdiş? Ti mi ra ê vaj. Îşte. Mi qalê çi kerdîyen, hocam? Mi qalê Mewlidî Mehmet Akif Hoca kerdîyen. Ez binê tiran qede yo yo ca bûn, vernîyê yi ra. Hemd û şukur tu rê Rabbul Alemîn, ma rê erşawit Muhammedul Emîn. Yalnız tu yî hem ezel û hem ebed, tu yî Xaliq, tu yî Ehed û Samed. Îtêran qede binê bûn. Pöl bîn ra ez binê şimar bûn. Qê xatir Muhammed Rabbî alemî, viraşt însûn û koyû dar û lemî. Ya Rab, tu yî hem ewwel û hem axir, hem razik û hem alim û hem qadir. Hem tu rîg tu mar erşawit en Resul, ma yi dim şî dînî Îslum ke qebul. Roj û aşmî dar û ber erd û nebat, Homê zikir ken tu, anî selawat. Ey Muhammed, ey Resul û ey Nebî, mal û cûnî ma feda rarî tu yî. Îna dewam ken, weş, yanî zaf weş mi wend. Merheba tu r ey Resul û muteber, merheba tu r ti her mexluq ra ser. Merheba tu r warî Îsra û Mîracî, merheba tu r serê mîm, mum, sermon. Sermumî nûr tacî. Merheba tu rî alemûr rehmetî, merheba ey war Quronî sunnetî. Merheba tu r nûr û çeşmî eşfîya, merheba tu r ey serdarî ewlîya. Ez binê ina bunci rind weş. Şîfa bid qelb û beden ma ey tabîb, peynî ra binê çîpik. Heskerdiş xwu nasîb ma ki ey Hebîb. Çi gunewk ma kerdo tera kueşmonî, ti xefarî ma zî wenda tu donî. Ma zî venda tu donî. Ey warî asmononî awo erdî, rojê mehşer tu ma bîwar niverdî. Zon yenî ene ma ra zaf nizdî yo, yanî zaf çî çin o. Sîwon ra zaf nizdî yo. Weş, belê. Zaten Sîwon binatê Yenî yo Çolîg id pird îrtîbat. Hocam, müsaade şima est binê temaşakarud ma bineyna hasbîhal bik. Burhan Kızılaslan, silom daya ma, aleykümselam, ti xeyr ûmê. Burhan Bozyît Alî, silom daya ma, serê şima newe bimbarik bo, bernamê şima zî rind o, rind bo. Eyvallah. Teşekkür ken. Mehmet Hanefi Öten, merheba şima rê vato. Wele siyaset ma kerd rezîl vato. Wele siyaset de zî, ticaret de zî, her ca. Ek kum, yanî her çî pê înson ben. Înson hol çi ticaret bik, o ticaret ben hol. Înson xirab ticaret bik, o ticaret ben xirab. Înson hol siyaset bik, o siyaset ra înson fayde vînon. O înson xirab, mubtezel însonî siyaset bik, siyasetî zin qede kuen bîn lingû ben mubtezel. Belê. Mela Abdullah. Belê. Şima zon ki siyaset sir, îdeal yo siyaset sir, ve îdeal yo şelik sor, tarîx însonetî hê verîn kom kitab nuşt? Yanî ver Hezret Îsê 400 ser cuwa ver, Eflatun, Cumhurîyet ve îdeal, şelik îdeal. Ama vun şelik îdeal senî virazîyon? Ayik sîyaset ken gerek komî bi. Aynı yanî tun xisletun zikir ken, tun krîterun zikir ken. En muhîm eno hekîm. Vun hakim ib se, yanî şelik tira yo fayde vînon, tira xêr vînon. Hekîm kum? Zonayê. Yanî zonayê hakim ib se. Zonayê hakim ib se. Tabî zonayê wahar exlaq o. Zonayê wahar teqwa wo. Zonayê yanî tê mesulîyete esta, xwu mesul his kir. Zonayê hakim ib veya hakim zonayê ib. En vatê Eflatun o. Hakim hekîm ib veya hekîm hakim ib. Ve enî şelik, toplum, Zazakî ma vun şelik, toplum îdare bikir, şelik îdare bikir. E wext şelik id, yanî hem weşbextê virazîyena, kêfweşê virazîyena, saadet virazîyon, edalet nîyon rue. Weşbextê ki tercüme bik, weşbextê mutluluk. Mutluluk, tabî. Belê. O enê sor, ena fir, Îslam fîlozofî kom ena kitab yê sor veya en fikir yê sor xebat kerda? Farabî. Farabî meselan çar, ponc, şeş heb fîlozof may meşhur est tarîx Îslam id. Ayin ra yo zik Farabî yo. Farabî zik yanî şelik sor, îdarê sor, sîyaset sor, o sîyaset felsefe Farabî tabî ki bin tesîr Eflatun id mend, o mekteb aya xet dewam kerda. Ama heqîqeten yanî ayig hişin sîyaset gera binê felsefe ra, exlaq felsefe, yanî exlaq gera tê bib. Gera binê sîyaset ra, sîyaset felsefe sîyaset ra. Qeya ew wekîlî mesela Çolîg ra şiyo, gueştar ma îna zaf derg mekir. Wekîlî Çolîg ra şiyo, ho Anqara maaş gön. Gera ena, yanî dest xwu en wijdon xwu serin, ya ena milet ez hemî çine ya erşawita Xarpçî, Anqara. Ez hemî çine ya omeya. Ez omeya îhalon dima kuir. Ez omeya înî ayr gure. Ez omeya semed peron. Nîyona milet bo, milet wekîlî. Wekîl milet. Yanî yo nomeko giron. Ti wekîl ena milet e. Ena milet îradê xwu teslîm ti kyo. Ti şêr bi nome îrade yena uca ena milet ir, en memleket ir xebat bikir. Ena milet ir, ena xîyanete ya. Yo merdim wextê hekîm ib se, zonayo ib se, wijdan tê bib se, ha, awa hikmet fehm kir. Hikmetê omîyayîş mi Anqara çin o. Ez çi sebeb ome Anqara? Gurê mi çin o Anqara? Ez ena milet ir xizmet bikir. Derdê na milet bonce, raron yê bonce, gencon yê bonce, xebatê yê, conon yê, xuerton yê rê. Yanî memleket xwu rê ez yo xizmetê ez ayê heq bikir. Ama wextê cahil, cuhela, nê hikmet est, nê exlaq, nê hikmet, nê exlaq, nê zonayîş. Maalesef, yanî memleket ma de, yanî o vete, yanî şerq her ca, kum eşîrê yi zaf a, kum exrebê yi zaf a, yanî hema pê eşîr o, pê exreba, pê, ama Quran iz von se, Quran bo ma Müslüman. Ma Müslüman, ma îmon ard Quran. Quran vun yo. Eddul emanete ila ehliha. Emanet bidên aw ehil. Emanet çi? Eger wekîle ya, eger muxtare ya, eger walîte ya, yanî aw ehil ê gurî yo, aw zonayê yo est. Eddul emane ila ehliha. Ehil kum? Ay dîyin iz, ay wahar emanet o, guno pîl çin o, di heb hîrê heb gunê pîl est, yanî elamet munafiqun e. Yo zî emanet id xîyanetê mekir. Arkadaş, eger yo wekîl memleket we erşawit Ankara, wi şi ho yona gurundima, eno xayin o. Eno xayin. Ve elamet munafiqun çin e, ma eki on, in meselun ma ina şahsun sir, yanî zaf ina yo çerçeva teng id ma on inin fikir ke. Mesela, vun sen minber id miyarik vejin vun, ayetul munafiqi selasa. Ayet, yanî işaret munafiqun hîrê hebe. Wextê xeberdayîş kin, zûr kin. Wextê yo emanet diyena ci, emanet id xîyanet kin. Wextê yo vate on, Vate von o vate xo ca non qali de en hedîs peyxamber bine ser vindiren. Ya arkadaş, yo wekîl, ew memleket, ena wekalet ya emanete ya. Emanetê vin enqede, enqede ma te ti şir uca mar gure bikir, ena milletê gure bikir. E ti şin semir en îhale, o hale, o deza, o akraba, en aw bo te xiyanete kin. Racê qiyamet a millet pêro yaxê tu gena. Ma te eşew ti şir uca mar xizmet bikir. Ti yên zurun kin, ondan sonra zurun xu canon se bo enazik bi xulful waad. Înanîyo. Zaten zurkerdiş iz bo en ayet. Wextê minber ma, malay ma yên xeber dan, on işte çarşî pazar id, bireysel, ene aw nîyo. Ene hovin yanî aw bi wahar emanet, wa ay emanete gore hereket bikir. Ay ki balık baştan kokar. Îna nîyo, Tirkî yo. Yanî mase sera buygun. Wextê serî, sareyî xeripîyasa, pêro vucudî xeripîyo, niwirîyon. Ve Îmam Elî aleyhîsselam von se, bo hol gueştarî bikir. Von înson exlaq id, karakter id, deykun baykun xwu ra daha zaf ayî ken yin îdare kin, munen ayin. Deyk bayk nîya. Yanî, ennasu el eşbeh bi umerahim min abaihim. Yanî, baykun ra ziyad, ew yo toplum, yo şelik însonik hê cuyên, ayî ke yin sera. Eger wekîl sextekar be, emanet be, muxtar sextekar be, ne de reîs yanî emanet riayet nike, ayî ke îdare kin, evet, millet se bena? Millet bena seyîn, allem kullem. Bunen tira. Yanî şima Peyxamber aleyhîsselatu vesselam iz vun, kema tedînu tudanu. Şima çi qede bise, şima o qede yen îdare kerdiş. Xelayîq her çi layîq. Yanî çi lîyaqet şima çin o se şima a lîyaqetê gore. Aye ra ena emanet, hekîm hakim nêbse, hakim hekîm nêbse, emanet û ehlîyet û riayet nêbse, wefa bil ahd. Yanî o vatek, o qolik ti dun, ti ahd pê nikirse, yanî en siyaset îşte bin siyaset şeytone wo, nifaq o, xirabe wo, ruşvet in. Belê. Hocam, tayna temaşekarû ma mesaj nuşt, ma înîz bon. Ama kitab Farabi bon yanî ay, hey ma gueştarî kin, siyaset, felsefe Farabi. Zaza TV bi a hon gêrên kom eşken bixewt wa ma wa şu. Zaza TV, Zaza TV bi a. Îna yo çî von, mi nêeşnawit. Allah, Allah. Ero, yo, Mala Abdullah, eger 6 milyon înson o nişkên yo televîzyon îdare bikirse, o zaman ene Fatiheyên ma biwon ya. Belê. Mesele çi bi? Şima rê mesele Guevderî vaj. Belê. Yanî yo hîkaye vaten pêdî, ma a wext şey Xwezpaw, Xwezpaw şima zon çin o? Belê. Ne. Ne, Xwezpaw, kuêrek romityen, yanî bad xelê, xelêk darten we, kuêrek romityen. Kuêrek zaf lez bin, 40 rojî, 50 rojî rasin. Yanî mehsul diyên. Ena fir şo ê Guevdere ê zerron id, Guevdere ê zerron id, çî zaf ib. Xwez zaf ib. Şonun milet şin Xwezpaw. Xwezpawitiş. O xwez wextê go men enen, yanî yo teneke kuên veya yo çî kuên, xwez birin. O het ma Guevdere yo, apo warza, birarza şin Xwezpaw. Xwezpaw. Xwezpawitiş. Şin Xwezpaw, îna xwu yo, çî viraşt, kuem viraşte hetê, o binê îna kerda bes, ser jî, birarza vun apo, la vunî ki xwez bîr ma sekin. La vun sekin ma vun, tifing ma est ma nun pa. La tifing ma ranike ma sekin. Ma kerrun kuên pa. La vun, huncî zî ki ome ma ser ma sekin, vun ma teneke kuên tersun yanî ma. Vun huncî, la vun birarza warzun ma xwu şî kîye tu xurfê ma vist. Ki, 6 milyon, 6 milyon Zaza, eger dişe yo televîzyon, di televîzyon, hîrê televîzyon îdare bike de ma xwu ca verd, ma ward. La, la, gereka yo zî nîye, yo çend heb televîzyon bibî, radyon bibî, Zazakî ser. Orhan Burhan Hoca vûn şûn şima xeyr bo, xeyr silomet, sarî çimû ser Orhan Hoca ma kera. Mehmet Çelik, birê ma vûn merheba şima, şima senîn î, Allah razî bo, ti senîn, kêf hal tu hol înşallah. Halis Çetkin vûn selamun aleykum, ve aleykum selam. Şûn şima xeyr bon, xeyr silomet ome, sarî çimû ser ome. Ramazan Demir, sadık takipçi ma o. Ez tayin îna, hîn nomeyî mi ke ezber Ramazan Demir, tim takip ma ken. Mala Abdullah. Homa şima ra razî b, hocam zaf hol qal ken. Ela hocam, cara, tena Zazakî tena nîye, Fariskî zî îna weş qal ken, Erebkî zî îna weş qal ken, Almonkî zî, Tirkî zî, û sobna zûnû zî in qede weş qal ken. Enî zî yo qabiliyet, qabiliyetî dîdarî heq. Yanî Homê en qede yo qabiliyet do ci, û nasîb ma Zazû bîyo, ma zî tira îstîfade ken. Allah, hemd qey Allahî. Wele mi vat, ya Rabbî, mi vat enit bi do mi, semê dîn tuwa û semê miletê tuwa feqîr a dînî şuxulna. Çandik mi ra. O Burhan Hoca îna, yanî tabî to o roj yo çî va, ma sok îna xususî qal kerdîyen, tu va ez nimaj sera dua ken, ez von ya Rabbî en zon Zazakî ser. Ê, wele ez von ya Rabbî, yanî quwet qudret do ma, îmkun bid ma, ma en zon Zazakî ser zî, yanî zon miletê ma o. Ma en zon bişon, o re re yo yo kelîma îna, ena dua ra pey bad nimaja kuen mi vîr. Mesela von Zazakî ena kelîma en qede bena. Ena kelîme, yanî Allahu Teala destegîr bi, yanî ma feqîr, milet ma feqîr a, yanî wa ma rê yardim, yanî wa dest berz ma, ma sekir. Mi va ez kekê Süleyman ra yo çî pers bi caz şi. Bi caz şi. Kekê yo, kekê çî yê de yo tengune esta. O cihaz yê herhalde wo, telefon wo uca ben ak herhalde ben ho. Telefon wo uca. Eke yo kelîma ma şona von ez donmuş ben. Wo uca xwu cemidîyaya vîno, cemidîya. Evet, belê. Zazakî yî cemidîya. Wo uca xwu cemidîyaya vînon, wo von de, yanî ma se yo o qede vînon, o qede nîyo. Ma yo yo çî estî, me yo yo tabîr est, îna weş ma est von. Yo xeber mîyerik sarek se von, mezg mi helîya. Mezg mi helîya veya mezg mi cemidîya. Cemidîya von, helîya. Süleyman abi, ti ma de tam normal, yanî ti cemidîyaye nî, ti hereketlî, veng tu zî zaf net yon, û ay ra teşwîşê tu wa çinî yo, rahat ib. Hocam, inke ene mi rede ekran ca kararmış ben. Ben siyah. Ay ra mi va, ti qal bik, ti qal bik serbest. Inke o. Ti mar çina onên? Mi va bine, xoca bine siyaset ra behs kerd. Mi va ez di kelîme, pê di kelîme bixêrî. Xocam, ti va wekîl semêd ma gueşîn Enqere, he? Wele semêd ma şî, wele milet rey da ci vat semêd ma şî. O ben milletvekili, semêd miletê xwu şin. Hanî xebat miletê xwu ser gurî ken. Ine ma şin uca semêd xwu şî. Hesab bik. Merdim zê ma devlet dairesi 30, 35 ser xewtîn, ancax bên emeklî, ancax bên emeklî, pê ay emeklî, pê perun emeklî nişken yo erebi bîr, daha değil ki yo bun. Yin şin di serid bên emeklî. Di serid. Hesab bik. Dünya çi în newin est. Ma yin erşawin uca, ma vun şêrin uca wahar ma vejin, yin şin wahar xwu vejin. Allah heq ma yin ra biyar. Amîn. Yo. Süleyman, tu derheq en siyasetçî ra tu çê çî ninuşt? Ne, mi ninuşt. Yalnız çi, in Hacı Gürhan milli şair ma esna. Yo şiir zaf weş semêd yin nuşt. Ti qayîl kêm gueştarî bik. Înşallah yo raj eyî, Zazakî nuşt, eyî ra Tirkî? Wela, evuna xe Tirkî nuşt. Tirkî. Ela ma gereka Zazakî binusîn. Ya, îna tim tim Tirkî be. Kurmancî, heta înke ma Kurmancî nuşt, Zazû Kurmancî nuşt, Tirkî nuştî. Feqet ma gereka Zazakî her xusus. Şima seçim ra seçim yên. Hîna yên ma ra reyû gên. Pê zuro aqil sarê ma bên. Rabbî mi şima îsleh bik. Heywax, qey şima îna kên? La ma nizûn şima se kên. Ma gunaw lîya îna mekên. Rabbî mi şima îsleh bik. Qey ma nîyozûn şima se kerd? Pê zuro memleket dekerd. Çend zaf mal en welat ra berd. Rabbî mi şima îsleh bik. Pênîd merg yen mek xwu vîra, axret îz est dinya zur a. Ez tim wazen Allay xwu ra, Rabbî mi şima îsleh bik. Memleket ma en bîwar nîyo, şar ma însûn sê diwar nîyo. En rar şima hol yo rar nîyo, Rabbî mi şima îsleh bik. Amîn. Pê meqûmû ço niben gird, çim vêşûn pê wer niben mird. Şima xwu r menfeet kerd wird, Rabbî mi şima îsleh bik. En qalo ez ha şima r vûn, ez duo ken, zotûn nidûn, qey Allay vûn enê bizûn, Rabbî mi şima îsleh bik. Pê wer çim şima mird niben, şima hem wên hem dizdê kên. Pîzê xwu gên hêt ma ra yên, Rabbî mi şima îsleh bik. Lîya, qey wel bîya sarê şima r? Lanet Homey şima r bivaro. Şima ma vînên sê diwar, Rabbî mi şima îsleh bik. Şima memlekêt ma r se kerd? Pê zuro meqûm îşxal kerd, Homa enê şima r niverd. Rabbî mi şima îsleh bik. Şima vergî ser vergî gên, dest şima ra bîyer gon ma z gên. Ma nîyozûn en perê se bên. Rabbî mi şima îsleh bik. Şima bîna şa vêr bîna, ma r bîna, ma r bîya hesret yo dar çin ya. Ma gonî kot mezel îna, Rabbî mi şima îsleh bik. Şima çîk niverdo qedno, cêb xwu pê herom şedîno, zerrê cigêr ma z helîno, Rabbî mi şima îsleh bik. Qey feqîrê bîya, qey feqîrê bîya qedêr ma r? Şêrên vînên memleket şar, wa îbret ib ena şima r, Rabbî mi şima îsleh bik. En meqûm çoy r nimonên, mala salê şima z onên, şima çita kefen id bên, Rabbî mi şima îsleh bik. Ez ha şima îqaz ken, kîn nibesten, kîn nibesten, xwu vîrayz ken, ha neheqî r îtîraz ken, Rabbî mi şima îsleh bik. En feqîr edelet wazen, edalet ra medet wazen, şima ra yo xîzmet wazen, Rabbî mi şima îsleh bik. Ena z ma derheq sîyasetçîyo Zazakî vata. Yo, meselê pênkî va hem xizmet çin yo, hem cebun xwu kên de, hem heq wên. O, inî çinê ki yo heq yo mesela ez va şima r. Ena mi newe ninuşta, evon de ponc şeş ser vercu mi nuştî. Inkê kot mi vîr mi şima r wen. La tu şi hema, tu şi niwendî bi? E, mi çê niwendî bi. Ti gereka binê dewam yîz binus. He? Ha? Ti gereka binê dewam yîz binus. Wela dewamo dîn, mi xwu hend çî ke, mi, yanî, heta îmkûn bi, mi va ez îna çî nêk, dewamî bî mela me nengu biçîn. Yanî uca ra pey ma se ke mela me nengu biçîn. Nengî şîîrî nibê. Ena senî weşî girûna, nî pê perûn, nî pê îlac vîyerena. Ena senî yo nîweşî girûna, nî pê perûn, nî pê îlac vîyerena. Yo sewir qij ma hewalê Homê kerd. Yo sewir qij ma hewalê Homê kerd. Dusa bedên ma wa zalim korona. Dusa bedên ma wa zalim korona. Ey wexta yê in çi îllet kot ma gun. Dermon in dêrd çin yo, doxtor ma ra vun. Ey wexta yê in çi îllet kot ma gun. Dermon in dêrd çin yo, doxtor ma ra vun. Yo sabî qij ho vun dayê veşûna. Ma şi cennet uca ez xwu rê nûn wena. Yo sewir qij ho vun dayê veşûna. Ma şi cennet uca ez xwu rê nûn wena. Heq ma ra ho yen guretiş. Heqin sabî ma ra ho yen guretiş. Ma helalik tu ra özür wazena. Ma helalik tu ra özür wazena. Ey wexta yê in çi îllet kot ma gun. Dermon in dêrd çin yo, doxtor ma ra vun. Ey wexta yê in çi îllet kot ma gun. Dermon in dêrd çin yo, doxtor ma ra vun. Fanî dinya ha pê zulum vîyerena. Heq mexzumun inkê hama ra gena. Fanî dinya ha pê zulum vîyerena. Heq mexzumun inkê hama ra gena. Bisilmunê bî perîşun hê kişyên. Bisilmunê bî perîşun hê kişyên. Înşallah pênîyê zalimun yena. Înşallah pênîyê zalimun yena. Ey wexta yê in çi îllet kot ma gun. Dermon in dêrd çin yo, doxtor ma ra vun. Ey wexta yê in çi îllet kot ma gun. Dermon in dêrd çin yo, doxtor ma ra vun. Ertuğrul vun hem nusena hem vuna. Semêd in derd tu ra şîfa wazena. Ertuğrul vun hem nusena hem vuna. Semêd in derd tu ra şîfa wazena. Ina pîsî ma ser werad ya Rabbî. Ina pîsî ma ser werad ya Rabbî. Koronavirüsü dusa ma guna. Koronavirüsü dusa ma guna. Ey wexta yê in çi îllet kot ma gun. Dermon in dêrd çin yo, doxtor ma ra vun. Ey wexta yê in çi îllet kot ma gun. Dermon in dêrd çin yo, doxtor ma ra vun. Dermon siyaset çin yo, hol bizme. Burhanettin Hoca, ez o kekê Süleyman ma ome yo ca se, ti uca gereka vindir hîn siyer bik. Yani zaf, zaf weş bîya, dewam bikiren. Sadece virus vecîya, heyat bi pert. Ena şima rê wa yo ders ib. Pîyorê dinya d heyat vindert. Ena şima rê wa yo ders ib. Ume yo ca reîs dinya. Vun newe yo vîrus vecîya. Kî vun qe dinyê în rijîya. Ena şima rê wa yo ders ib. Yetîm kişîyê şima kêf kerd. Bun yin vêşê şima kêf kerd. Cîgêr pêşê şima kêf kerd. Ena şima rê wa yo ders ib. Şima pîyorê dinya tona, gunê zaf mazlumu rişna, peşmonê fayde nidona. Ena şima rê wa yo ders ib. Şima zulm varna sê tîr, pê korona şima bî cîr, en merg newe kot şima vîr, ena şima rê wa yo ders ib. Heywax gidî, heywax gidî, vîrus şima ra zî bî nizdî, şima têrs vîrus ra merdî, ena şima rê wa yo ders ib. Ena senî yo hawa ra, zulm şima dinya di vara, zulm bi vîrus agêra, ena şima rê wa yo ders ib. Şima sê cinawir bî harî, sê cinawir kot mîn diwarî, mazlum kerd perîşon bîwar, ena şima rê wa yo ders ib. Pîyorê dinya şima rê nivet. Axret xwu ruet, dinya guret, aste feqîr fuqarî kuet, ena şima rê wa yo ders ib. Şima zengîn kerd zaf zengîn, feqîr îz bî derdîn axîn, pê herbo dinya bî gunîn, ena şima rê wa yo ders ib. Ders ib. Atom eşt dinya, atom eşt Japonya şima, merg varna ser Hîroşîma, hesab şima vînen Homa, ena şima rê wa yo ders ib. Ez tu ra von Trump, Putin, ez tu ra von natîn wetîn, şima dinya kerda pintîn, ena şima rê wa yo ders ib. Bun Mao ra biger îbret, Lenîn xwu vîr mekir elbet, Azraîl gun yin îz guret, ena şima rê wa yo ders ib. Bun Cengîz yo Hulagu ra, hem talun kerd hem îz şa ra, yin îz penîd şî îtya ra, ena şima rê wa yo ders ib. Bun Saddam Halepçe se kerd, hema di Esed çend zulm kerd, çita xwu dest id guret berd, ena şima rê wa yo ders ib. Nî Nemrut mend, nî Fîr'un mend, nî Şeddad mend, nî Karun mend. Yin pê zulm mezel xwu kend, ena şima rê wa yo ders ib. Nî Napolyon, nî Churchill mend, Hamurabî z qanun xwu wend, şeytun def kua, yin zurna cend, ena şima rê wa yo ders ib. Nî Roma mend rî erdon id, nî Îngilîz Hindiston id, nî Bîzans mend Konstantîn id, ena şima rê wa yo ders ib. Zulqerneyn, Îskender îz şi, Neron îz şi, Sezar îz şi, rezîl mel'un Yezîd îz şi, ena şima rê wa yo ders ib. Stalîn pê gun nibi mird, Hitler pê zulm nibi gird, yin ra çîk êr nimend warid, ena şima rê wa yo ders ib. Ma holûr tim rehmet ûnên, zalimûr îz lanet ûnên, tarîx yin pê îbret ûnên, ena şima rê wa yo ders ib. En feqîr ho Zazakî vûn, tarîxû ra mîsalû ûn, pîyora alem wa vûn, bizûn, ena şima rê wa yo ders ib. Burhanettin Hocam, mîkrofon o tu di. Ki Qur'anê Kerîm id wextê ma wunên en di heb ayet est, inî zaf tekrar bên, yanî belkî 50 kering, şeş kering, yanî peynîyê ayeton di yo cumle, yanî tekrar bin. Fenzur keyfe kane aqibetu zalimîn, fenzur keyfe kane aqibetul mufsidîn. Yanî ayînig rê erdinê xirabê kerda, bun aqibet yin se bi? Ve ayînig zulm kerd, zalime kerda, şîran rê erdina bigêren, ê gurê kî û şîyo inkî şî ça, hesabî gera bid. Ve enî ra îbret bîren. Yo Cengîz ra tu behs ke, yo hikayê Cengîz va şimar. Cengîz vaten wextê en peynî umir xwu, tarîxnivîson xwu ra, yanî ayik tarîx nusên, yo tarîx binusen derheq împaratorê Moğol. O miyarek şi vaten 20 cild filan nuş, mi va inî xulasa kir, xulasa kir. Hin nizdîyê mêrgî rase, mi va mêr xulasa yo tarîx ome, tarîx binus. Vun ome, vun va ena milet, yanî, bên xwu qerefnab, o bî asî yo, bî taxî yo, hed ra vejîyê, Allahu Teala yo bela û sey Cengîz erşawit, ve en ome kot mîn ena milet, o kuê kişto, inkî zî honu, o deşek mêrgid ho miren, vun va tamam, yanî, mir tarîx ene lazim. Heqîqeten, tabî rî ardon id niweşî bên, fitne bin, Qur'anî Kerîm ene zî vun, "Wettequ fitnetellezî la tusîbennellezîne zalemû minkum xasse." Yanî o fitneog sadece zalimun pêna nigön. O fitneog, yanî zalim û mazlum, wişk û tern pîya veşnön, ay ra xwu bipawen, awo belawo ko, fitneyê ko pîl. Ve en siyaset ser iz ez wazan, Almanya ra di heb mîsalon şima rê bid. Inkê heqîqeten Almanya, Almanya wa, Almanya ardî hende nîmê Tirkîye wo. Yanî nîmê Tirkîye ra binêna qij. O 80, 90 mîlyon îta xwu wa îdare ken, pêro Ewropa xwu wa îdare ken. Ama heqîqeten yo huqûq norwe, yo sîyasî exlaq tê est, sîyasî exlaq bu ez a ser. Çünkü exlaq iz bexş bexş yê est. Tu zuna ci? Ferdî exlaq est, efendim, aîlevî exlaq est, şelî exlaq, şey, exlaq sîyaset. Ez a exlaq sîyaset ser bine. Yo merdim wekîl se, şu uca se, malî çin o, varîdatî çin o, ay gera uca binus bi dewlet. Di heb hadîse virazê. Yo Cumhurbaşkanı îtya 10 bîya ser cuwa ver, 10 ser cuwa ver. Yanî ene vîjna seçilmiş bi. Zaf iz yakışıklı yo merdim, Christian Wulff. En mêrî xwu rê yo bon girotib, yo banka ra kredî girotib. Yo banka ra kredî girotib. Yanî 20 serr id binê kredî belkî yo 10 hezar euro veya 7, 8 hezar euro binê, yanî ci rê menfaat. Ew zî mêrik o qede qasetî çîne bi, yanî o xwu rê yo kredî yo banka ra girot, ena hakim, baş hakim ome va tu kredî girot, to meqam xwu şuxulno, tu xwu rê yo îmtîyaz, yo bon, yanî 10 hezar, 7 hezar serra bu Cumhurbaşkanı ra girot. Mêrik mecbur şi îstîfa ke Cumhurbaşkanı, ama qazî îşkön Cumhurbaşkanı gure ra bîyor. Wextê tu dî pîyorê yê xwu fekê don hukukun üstünlüğü, hukukun üstünlüğü. Yanî pîlê hukuk. Pîlê hukuk maneyê ena wa, qazî veya hakim, baş hakim, eger îcab bikirse başbakanı Cumhurbaşkanı pîya gure ra gön. O qede yo durum est. Çünkü hukukun üstünlüğü, hukukun üstünlüğü. Siyaseto bin emir hukukid, hukuko bin emir siyasetid. Ay yo. Ay diyiniz, 50 ser cuwa ver takrîb. 50 ser cuwa ver, ho mi vîr. Yanî ew wext en Xristiyan Demokrat Partî, partîyê Merkel, sera 40, sera 42 rey girotîyen. Yanî zaf cuarîd. Ama yo skandal vecî, yanî yo ruswayî, Zazakî skandal ma vun Rusyayî, ruswayî. Yanî Rusya, riyin bi sîya, Rusyayî. Tam Zazakî yo Rusyayî, skandal, kelîme skandal, Zazakî Rusyayî ya. Ha? Yo Rusyayî vecî, sebî yo mêrik, ene, yanî muteahhit pîl ib, zengin pîl ib, Kanada de ene cuyên, deme ene partî yo bexşîş kerdib. Tabî îta qanûn o qede, wext tu kom ra partî yo bexşîş girot se gera binusîyo, o gera malîyet ayî zî, yanî vergî gera ti bid. Yanî gera qeyd bib. Deme ene qeyd nikerdib. O, bi o bexşîş tu milletvekilî zik binê kerdib ceb. Baş ena mesela kot werte. Ena mesela kot werte, hukmat îta ra bo hakim, yanî îqtîdar CDU, Xristiyan Demokratî îqtîdar id, ama hakimun îta, savcun îta, partî girot bin kontrol, şî bütün dosyeyên, kunca ra şima çinê girot ard filan. Va nê en mêrik va huzur ke, mêrik va çend hebê va mi ra ruşvet girot. Mêrik televîzyon Kanada de me veca, va bun mi ra, ê milletvekilun ra. Buna mi ra. Va şima zo şima munen çinê. Va şima munên merrun, merrun. Va 10, 15 heb merrê va mi girot hê zerrê qefes mi d. Va bo eger xwu vindên, vindêne, nivindên se va ez her roj yo merre erzen werte. Yanî her roj şima yo ken qirbun. O, uca ra pê, yanî CDU, Xristiyan Demokrat Partî, rey yin ome, yanî sera 10, sera 15 yin rey kê vîn, ome sera 30, emser zaten reyka kê vîn. Yanî yo olay, yo mêrik, inên binê deme yo çend heb milletvekilun binê xerclix dab ci, o yin ene xeber nidê dewlet. Îşte baxşîşî biz gere ti xeber bidî, çi nêwse, ba ene baxşîş do ma, o baxşîş do şima, şima qey ene îlan nikerd, ba bo şima munên merrun. Ba wila şima ina, ha, wextê siyasetçî bi merre se, nişun gure bikir. Gere merre nîyo. Hocam, îtya yo sual est. Vono, şun şima bi xêr, exlaq erebkî ya, yanî kelîme exlaq erebkî ya. Inê persin, yo zî xelq, exlaq, en pîyor alaqeyên pîya est çinî bo? Xelq o, xulq o, xaliq o. Inî pîyorinin eleqeyên pîya est. Kelîme zaten erebî ya. O, enke ene yo çî est, ma ene gere qebul bikir. Bo. Zonê Ewropa, zonê ke Ewropa 20-30 heb, yanî 20 heb zonê ke Ewropa do xeber dîyon. In zonon ra, wextêk şima Latînce û Yunanca tira vej se, pê in zonon xeberdayîş nibi. Latînce û Yunanca. Çunkî Latînce, mesela Fransızca, Îtalyanca, Îspanyolca, Portekîz, enî pîyor Latînce ra ome meydon. Ama Almankî de kelîme Latînî ve kelîme Yunanî, ayê ke Almankî, tu wextêk ayên tira vê se, ti pê Almankî nişkên xeber bid. Ti pê Îngilîzkî nişkên xeber bid. Ha, ena fi şerq çin o. Ene het ma d. Ene het ma d yo tesîr erebî bi sebeb dîn a. Zon Îslamî, huquq, îbadet, ene in kelîme ma Quran ra girot, ma erebkî ra girot. Yanî Quran ê kelîme dê ma zonayîş. O ene ay ra zon erebî, zon Quran, tesîr yê tirkî ser, zazakî ser, farisî ser, ê bînon ser, pîyornon ser tesîr in zonon est. Yo zî ay dîyin is tesîr tarîxî, tesîr Parto Pehlewî. Yanî in het ma ra. Tesîr ê zonon iz heta zonon Ewropa ser iz zaf zîyad o. Êr iz min Almankî d, Îngilîzkî d, yanî hunzarina kelîma partkî kî part pîrik ma wo. Yanî pîrik zazakî yo. Uca ra kelîme ome kot min Ewropayî, zon Ewropayî. Ayrıca xelq ve xulq di kelîme. Xelq teber înson, viraşte teber înson o, xulq viraşte zerre înson o. Yanî hereket, davranış, fikir, düşünce, çi qede tîyegêrayîş. Eger zazakî ma yo kelîma cir vîn se, tîyegêrayîş. Yo înson sinî tîyegêrin. Yanî rueniştişî ra bîyer, wariştişî ra bîyer, xeberdayîşî ra bîyer, tu zona ci, fikirî ra bîyer, kerdinê yi ra bîyer, ene bin exlaq. Zazakî yi têgêrayîş. Ama kelîme exlaq, ene hîn ca girot. Ê kelîme ki ca girot, yanî aya xeta Tirkun kerda, ma aya xeta mekir. Tirk ome Kemal Atatürk'ün va işte güneş dil teorisi, ome Tirkî, yanî kelîme Erebkî, Fariskî, ay tira vet şî binê, yanî yin xwu sera vet, binê zik Ewropa ra girot. Ay ra, mesela çend ser cuwa ver, 10-15 ser cuwa ver, Îngiltere diyo Türk Dil çî bi. Yanî Türk Dil Akademisi bi. Îngilîzo qefelna. Ya baba, hen lez va in zon şima ho degiş bin, ma heya yo Tirkşinas, Tirkîşinas, ma terbiye kin, Tirkî hone degiş bi. En degişme o, yanî en bedelnayo, yanî sun'î ma vun, viraşte, ene yo zon xerepnin. Ama tabiî, tabiî, piyore zonun yo bînon ra, yanî tesîr ort. Mesela misala şima r bid. Kelîme teqawut ma vun, Zazakî et teqawut biya. Erebî esil yê kelîma Erebî ya, ama Erebî yê teqaud. Teqaud yanî hune tepya reniştiş. Tepya reniştiş. Teqaud. Ama Zazakî hîn aya mana ne teqawut. Yanî yo merdimê hîn biya emeklî, ina hîn teqawut hîn biya Zazakî. Ama kuekê ti şir bun tira, kuekê şin ginon Erebî. Xelq o, xulq o, xaliq o, inî piyor hê piya bestê. Xelq viraştê teber o, xulq viraştê zerrî yo. Yanî karakter. Hocam kelîme gêrê, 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 yanî kultur zî o qeyde o. Mesela tay çî est, îtya ra şin uca, uca ra yên îtya, ti persik mesela kelîme can, can, kelîmeyî esil yê gan, gun. Îtya ra şi uca, uca ra agêro ma girot. Mesela kultur zî o qeyde o. Cubbe îtya ra şiyo Endulus ra, îtya ra şiyo Endulus, Endulus ra şiyo Ewropa, Ewropa ra hîna agêro omo ma yo cubbe profesoron o, hakimo çî. Yanî hîna tay çî, hîna agêrên, waqa çin o kî gereka enê hîn qebul bikir. Kekê Suleyman, kerem bikir mîkrofon. Ma ena, ma Murad ra başla bik. Awê Murad. Awê Murad. Ha. Zaten çî ma z, televîzyonê ma z Murad TV var la. Mecbur ma gereka awkê Murad. En okê Muradî nomê xwu en televîzyon ma ra girot. La? Aynen o. Aynen o. Zaf çin o. Yo hîkaye şima rê vaj. Yo mala pîl, yo mala pîl ho Îron id, yanî naway di serr o. Ama ho merkez sîyasetî, yanî hîn bîyo pîrê fanî, numeyî cennetî yo. O, ena fer yê sera, yanî vistonik zafî, fiqrê hîkaye, o, yarê ardib televîzyon, vatê derheq di enqede vun, vun wextê cennet id Adem virazya, tîz ê zerrûn ab. Numê tu ayra numê nopa cennet. Va he, o qede vun, va o qede vun. Va waştî verîn Hezret Hewa tî bî. Ti o zaman tî bî. Eke ene televîzyon ma Murat, yanî ene ver o ke Murat ra est. Aynen, aynen. Ela ti qey na, ti qey Murat ser, Murat TV ser yo nunisen, çi, Silêman abi binis yo. Qonax Zazon ser binis, Murat TV ser binis. Înşallah. Abdullah Hoca o uca. Abdullah Hoca wa binis. Silêman, xo verî ame ke, çî ma şaîr ma ho Adaxlîd ma yayla dere nîyo Adaxlîd. Yedisu. Nomeyî ti vaj hîna? Felatî. Felatî mi? Ha. Felatî, Filatî. Filatî Yazıcı. Ma xo vîra kên enqede. Zaf şîîr nuşen. Gelek şîîr, yanî zaf qabiliyetî ho. Çi vaj? Wellahî raşta ma heqaret ay mêrik kên. Wa hesab bik, 5000 zêde. Yê ra çî kêm nibên, ma ti ra îstîfade nikên, ma ra mar çî kêm, mar kêm nayê ya. Ela ma vendo ci winîyo mo. Gereka ma vend. Ma vîr yanî, ma ina teşxele dinya ra yo yo wext, ma hind kên teşxele, mêrik ez dawet ken, ez xwu vîra ken cîr dawetîye îte ra link nerşawen. Ya ina teşxelet kî xwu vîra kên. Wela en ara tazeye yenî zî esta. Ya rej yo laş apî, çi, pêrn apî merd. Vîzernî pere zevina qe, yo, hone yo yazıcı, Necati Yazıcı est, çi, wî şîîrun nusen, wî zî evina qe apî, ap Filatî yo. Wayê ay Necati Yazıcı merda. Evina qe tazayî ha Çolîg, aha, ceyî nîzuna kî ma şi, hiç olmazsa ma yo Fatiha bon. Neyse, înşallah, ma yine qal kin, ma yine zî yo rej program xwu di ma çi misafir kî. Belê. Kerem bikir. Awkê Murad mird nîbena, eywax bira, eywax bira, gunî gena meyît duna, eywax bira, eywax bira. Durmaleyê zaf megerin, eywax bira, eywax bira. Murad çoyî bes nîbena, eywax bira, eywax bira. Bira, bira, eywax bira. Çira nîşin ti ma vîra, awkê Murad gum tu gure, ez yes bena qedir tu ra. Awkê Murad gum tu gure, ez yes bena qedir tu ra. Awkê Murad nîvindena, eywax bira, eywax bira. Hama sarê zafîn wena, eywax bira, eywax bira. Pê ina aw yarî mekê, eywax bira, eywax bira. Ya çirê ya çoy nîpawena, eywax bira, eywax bira. Bira, bira, eywax bira, çira nîşin ti ma vîra. Awikê Murad gum tu guret, ez yes bena qeder tu ra. Awikê Murad gum tu guret, ez yes bena qeder tu ra. Awkê Murad tu xenana, eywax bira, eywax bira, zerrê cîgêr ma şeleqna, eywax bira, eywax bira. Ver çimûn ma ti bî şehîd, eywax bira, eywax bira, bat tu çolî ma terekna, eywax bira, eywax bira, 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 eywax bira, çira nîşîn ti ma vîra, awkê Murad gum tu guret, ez yes bena qeder tu ra. Awkê Murad gum tu guret, ez yes bena qeder tu ra. Keke Süleyman, cigêr tu weş, Homa saet afiyet bi tu. Ma pîyorun înşallah. Hakikaten ti hem weş yo şaîrî, hem zî hol yo merdimî, hol yo dostî, hol yo havalî. Yanî ma rî tu ra, ma tu rî tu ma voyn, vêr tu ma voyn. Homa saet weş bi tu. Burhanettin hocam, ma pîyorun. Emir ho vîyeren, sêr hê vîyerên, ma peynîyê serri di, peynîyê ruejî di, peynîyê aşmi di, peynîyê her çî di ma gereka yo muhasebe nêkîn. Yanî emir, yo emir ma esto, Homê do ma, ma gereka peynî de ene cuyayîş netîceyî de yo hesab persîyeno. Ma îmon kerdo. Derheq ene îna yo çend cumle ma tu ra bîyer, ma programa wext ma qedîya, ma înşallah bad en cumlu tu ma qefelnê. O pers Zazan Şanlî Sor ez hona yuna çî vaj. Qede mi vala pîyorê zonun yo bînun ra gin, heta tirkî mesela kelîme deyk bayk, yanî anne baba. Ne anne tirkî ne baba tirkî yo. Ve ma zazakî ma vun bayk, ma vun pîyerd, ma vun pî. Pîyerd het Siwerek ê zerrun vun pîyerd. Xazar Denizî di yî zî vun pîyerd. Ma dayk rê vun may, dayk, mard. Înî pîyoriz, yanî mad est, ama tirkî di hebî. Anne, baba. Baba Sanskrit ra girot, yanî Sanskrit pîrik, pîrik pîyorê en zonun doğu yo, yanî Farisî yo, ene ma ver parde Sanskrit zaf verîn. Sanskrit inkî çin yo. Babo uca ra omo. Baba, babo, zaten Hindistanî yîz vun babo. O Anna zik, menda pa Anna konca ra ome, deykê Hazretî Meryem nomeyê Hanna wa. Hanna Îbranî ced, yanî cinîya zervêşayê, cinîya heskerdox, cinîya yanî wahar lotfîya, wahar şefqet, tira vun Hanna. Quran de kelîma Hanana, yanî ya vîyerena. Yanî o însano, yanî zerreyê şefqat û merhamet tê zaf o. Uca ra omeya bîya kota zon Ewropa Anna bîya, omeya kota Tirkî bîya Anne. Zona ci. Ama yanî ena sebê çina mi va kelîmê ma, xezînê ma, xezînê kelîmûn ma zaf a, qewî ya, qayîm a, xurt a, pît a. Yeter ki ma beşk en malzeme, yanî ho ma dest id mewcud, enê ser ma bişuxin. Yanî kerre esto, xerc esto, sadece ma rê yo kilondes lazim a, yanî duwar wen yanî. Ama malzeme ma tamam, malzeme diyo kemune çin ya. Ayê çîk, hesab kitab ser tabii ki rojê qîyamet diz, însan hêver çine ra yon sual kerdiş. Umir xo tu sinî vîyarna, konca vîyarna. Mal û umir. Mal tu konca ra ard, sinî qezenc ke, milletvekîlo ma senî qezenç ke, enî pîyoro yên perseyîş yanî. O enî pîyoro qeyd bin, yanî tawê vîn nibin. Zaten aye ra wextê rojê qîyamet o defterêk, her kes defterî ba, la vin in çi defter, yanî qij, pîl, wirdi, pîl, her çî nuşt. Tawê in defter yanî vîn nibîyo. Her çî ho nuşte. Kitabun la yugadiru sagîreten wela kebîre. Ne qij ne pîl tawê ca niverdin. O kitab bin a, bun, ena emelê tu wa. Rojê qîyametê zî Allahu Teala ma ra person tu umir xu sinî vîyarna. Çunkî en sermaye pîl vernî bernamê xu di ma xeberî de ma va Allahu Teala her înson yo sermaye do ci. Tabî ki pawin in înson in sermaye xu sinî şuxulna. Semê dinyê xu wa, semê axiret xu wa, semê şelik xu wa. Yanî in sermaye sinî çarna yo, çi in umir sinî çarna yo sermaye. O inê çi qede îstîfade ke, çi qede şuxulna. Aye ra yo ser in ki ma şî, her kes gere hef tepîya bon yanî. Zerrê na yo ser id yo muhasebe xu ri viraz. Yanî mi se kerd? Mi in umir xu sinî vîyarna ra? Ez çend veromeya? Çunkî yanî ayig umir xu surê Mu'minun id yanî boş beleş vîyarnên ra yo fayde tira nivînên. Ne dinyê xu ri, ne şexis xu ri, ne aîlê xu ri, ne şelik xu ri. Allahu Teala yanî ê însonun id, surê Mu'minun yanî îta cir yanî întiqad kun, qey şima enqede kerd, qey şima yanî hol yo durum nîyo. Çi Allahu Teala en servetig hol ê ceye do ma umir ma. Aye ra gere en umir ma bişk hol tira îstîfade bikir. Saet omartê. Saet omartê. En saet omartun gere ma heqîqeten semê dîn xu, dinyê xu tira îstîfade bikir. Eger vatê Îslamê de di roj yo merdim, eger di roj yo qede se, in ho zarar zîyon id, ma enê pîyor zon, îna nîyo. Yanî di roj înson gere yo qede nêbi. Yanî yo roj vîyert yo 24 saet, zerrê ina 24 saet id mi çi ling eşta, mi çi gom eşta, yanî mi çi se kerd, yanî holê mi, emelê mi, kerdinê mi, eger di roj yo qede se, înson ciyê xu di bimar se, e vun mexbun. Mexbun yanî ew ho zarar id. Eger ma niwazên ma zarar id bimu se, daîma gere ma aktîf ib, feal ib, cê çî bikir, yanî xu ri bikir, etraf xu ri bikir, aîlê xu ri bikir. Eger o qede nêbi se, tabî ki in saetî Allahu Teala in umir do ma, ma ra person, heyat xu ra do ma Homay. Yanî heyat, heyyun qeyyum ma vun la, hey, o heyat xu ra yo, îşte yo çilkiz da ma, 70 ser, 80 ser, 50 ser, ene ma senî şuxulnên, ho unyon tira, dinya dinya îmtîhon ya, dinya dinya kesb ya, dinya mezraya axiret ya. Ena mezraya de eger ma tawê nirom se, uca ma tawê niçînên. O dinya, ena dinya tabî, ena dinya dinya yanî îmtîhon a, dinya romitiş a, dinya xebat a. Êr xebat esta, hesab çin o, siba hesab est, xebat çin a. Aye ra gere ma hol, yanî bifikir, o boş beleş xu ma ra mevîyarn. Yanî Allah lehze lehze, saet saet ma ra persen. Belê. Ma ome penîyê programî. O ayet esta surê Mu'minun vun, "Wellezîne hum anil lagwi mu'ridun." Anil lagw. Yanî sifat mu'min çend heb sifatun yi vun, ayin ma nivun, ama yo sifat iz eno, yanî umir xu boş, beleş, malayanî çiyon ra, yanî telef nikin. Eger xeberdayîş ib, eger kerdin ib, eger xebat ib, yanî yo fayde yin rason yo înson. Xeyrun nas men yenfeun nas ve şerrun nas men yedurrun nas. Hol însonun ayig yanî umir xu di işkên, yanî yo fayde birasnî yoy. Ma zî înşallah sa'y û cehd ma kin, xeyret ma kin ki yo fayde ma ayig hê ma gueştar kin. Yanî yo fayde ma biras xu, ma hêver, biras aîlê ma, biras qicon ma, biras etrafin ma, umir xu ma o qede abad bikir. Belê. Hocam, îtya peynîyê programî di yo çend husus est ma gereka vaj. Vaj. Dor serê Fetih Mekkî yo en roj, en roj, en hefte, min en heftî. Dor serê Fetih Mekkî yo. Înşallah rojêk ma en xusus de zî yo sohbet viraz, belkî hîna hefta ma enî çî bik. Çunkî Fethî Mekkî tay çî hikmet weş estî, tay ders weş est, ma gereka eynî zî bîyer. Tirkîya de zaf teşkîlat est, sere sere de, en reco de, dor serê Fethî Mekkî ser program virazên, ma zî yo program, eg siz muwafik bînin, ma viraz. Hone hefte bin, hone hefte bin, qey nibin, hol bin. Ben. Ena yo, ene diyin ma tim îlan kên, tay îlan ma est. Kanal ma YouTube ir abone bîyen, pê ma destek bidê ma. Bîye ücret, aboneyî bîye ücret, en temaşakar ma mutlaka aboneyê, ayik abone nibî, wa abone bî. Uca de pîyorê program ma uca de est, şima uca ra rehet vînên, sîyer kên. Mala Abdullah. Belê. O en abone ben ma zaf im, enê sera şima rê yo fiqra ne, yanî fiqra misalî yo hadîse vaj. Wa ey hêma gueşdarî kin, wa abone. Yo ombaz ma bi Tahranî, baykî nimaj nikerde. Ama wextêk milet cumî ra vejîyên, wizik şîn kote mînê miletêk cemaet. Laj numey lajî Husên. Vat baw te nimaj nêkena, te qey koy mînê cemaet. Vate wa zaf bê, zaf. Lema, wa mer abone ma zaf bês. Belê. Çi semedî, yanî YouTube abone çend zîyedî, indek yen vernî însan daha rehet sîyer kên o qede. Yo faydeyî. Zazê wa zaf bês, zazê wa zaf ê, wa zaf bês. Belê. Keke Süleyman, peynîyê programî de ez qeyla tiz çend kelîme vaj ma o qede bikefen. Eyvallah. Hocam, inke ana sera newî, hone, wa bütünê milletê mar, ondan sonra bütünê insanın xeyrlî, uğurlî, kazasız belasız inşallah vîyarena. Kumik îşî este, Cenab-ı Allah gureyî raşt biyar, çî xewateyî bereketlîk, gon weşî wa bidîn. Ez hol zuna, ina serrik ma hey tedi, aya serrak ma tira vejê, yanî 2021 ra hîne bena xirab ez ê nez vaj. Ama Cenab-ı Allah holuk, holuk. Çünkü şima zun, ser, ser, ser çi bena? Xerîpyena. Hîvîyê xo mebirn, hîvîyê xo mebirn, Süleyman abi. Hocam, hocam, inke hani gidişat böyle. Peynîyê tarî, peynîyê tarîyê roşnayî ya. İnşallah, inşallah ma aya, ma peynîyê tunel ma vînin, ama ez înun nîkena. Ez ê nez vaj yanî. Ez înun nîkena. Çünkü pe ena xewat, pe en wekîlun ma peynîyê tunel nîvînin. Wa ene herkes bizo. Neyse, ay ma gueşdarî kên, yin pîyorun silmon xo erşawena. Allah yin pîyoruna razî, gueşdarîyê ma kêrd. Huma torî şînib, şewê şima pîyorun weş ib. Allah selametîyê xêr bid şima pîyorun. Amîn, amîn, amîn ya Rabbel alemîn. Yona, hocam, duyuru çin o Zazakî? Diyare, İbrahim Bey vun diyare, duyuru. La İbrahim vun diyare se, ve diyare se diyare. Xema nişkên vajî da, yê İbrahim Bey lugatname nuşto, 50, 20 hezar kelîma arda pîyeser, diyaro se diyaro. Yanî weş kelîme wa. Diyaro tam. Delale nîban, hani delal çî kerdin ya, xêrin çî kerdin. Delale nîban. Ew Erebî yo. Erebî yo? E, ho. E, tamam. Diyara ne ma, diyara weş. Ama dod o qeder ez zon, yon mi vîr. Yanî wextê çîyo vêwe çî bibîn se veya ziyafet, dawet vêwe çî, diyare dên, yanî xeber dên millet bîren, îşte bîren dawet est. Belê. Diyare hol, kelîme diyare hol a. Belê, yo diyare ma est, ma 15 Şubat de her ser program viracen, semed en zonî ge bên vîn, pêrê dinya de in qede yo program virazên. Ma semê zûn zazakî program virazên. O munasebet ra îna yo faalîyet ma est. Faalîyet çin o? Xatirê rehmeta Mala Ehmed Xasî ser, Allah rehme xo pêk. Amîn. Yo têvernayê şîîr ma virazên. Tirkîye vaj, Ahmedî Xasî, Allah rahmet eylesin, onun hatırasına bir şiir yazışması düzenliyoruz. En dîyaret kum wazen wa şîîrû xwu berşaw, kuên têvernayîşî de ma mukafat dûn ci, yo belge dûn ci. Enîz ma dîyare bikir, îlon bikir. O sobna yona dîyarê ma est. Min aşmê Şubatî de Dernegê Tarîx Kultur Zazakî ser Dernegê Çolîgî gid kurs zûn Zazakî est, yo aşm romen, kumî qeyl o Zazakî binusû, bûnû, semêd ayî binê mereqî est se, wa bîyero o kursu de ma alfabe senî virazîyena, senî nusîyeno, senî onîyen, ma ay ser binê malumat dûn hawalo xwu. Belê, emîşî zen program ma in qeyde bi. Hocam, zaf weşî o program virazîya. Ez nixeflîya, mi zoq guret en program ra, xeberdayîş şima ra. Înşallah temaşekarû ma zî îstîfade kerdo. Ez şima rê teşekur ken, temaşekarû rê zî teşekur ken. Êr yo persa vatî, vun dinleyici nedir? Gueşdar. İzleyici nedir? Zazakî ser. Gueşdar, temaşekar. Dinleyici, gueşdar ma vun, gueşdar. İzleyici temaşekar. Ene gereka ma bizun, en hin cemdîyo. Program, bername, program. En tay çî ma gereka hin bişuxulne. Zonaye, bilgin, bilgili, nezon, cahil, nezon, bîzon, bêzon, dilsiz. Yanî en tay çî kelîma ma est, gereka hin ma hin rind bizon. Yanî muşexas kelîmo sıkıntı çin ya, en kelîmegî mefhum yê, aynı ser, işte duygu, düşünce, anlam. Pîyorê yên, un mi ra, pîyorê in kelîmon est yo qisimîn binê bî vîn, pez girot, ama est o pez gera merdim ser ra wedar, êno hone xwu ramuyîşn. Est, pîyorê yê est înşallah. Ma pîyorûn teker teker. Tabî zon xebat wazon, serrûna wazon, 10 ser, 20 ser, tarîx yo zonê 10 ser, 20 ser. Bun mi ra Tanzîmat ra nat, 250 ser ra, 300 ser ra, yanî tirkî ser ra ha xebat bena. Almanûn 500 ser dewam ke, hama zî ki Almanya, yanî nuştiş id ay cêr, yuna qede nusen ay cêr, hama nuştiş id hama yanî tengone esta. Ay ra, yanî zon 20, zerre yo serre, di serre, ponc serron, 10 serron ne. Hedef ma inkê eno, hedef ma in sekrat ra ma bixeles. Sekrata ma xelasna, o yavaş yavaş yanî kot hereket hin xo verdun înşallah. Yanî zon Zazakî ser en zaf zehmet ma, ma ra pê qij qal nikenî. Qij ma, pêr ma qal nikenî. Ma zî, yanî, bînatê xo de ma gereka en ser peyin binêna yo şuur virazîya. Feqet bînatê kê xo de, hevalû xo de, qijû xo de, telefon xo de, mesajû xo de ma gereka Zazakî bişuxuln. Yanî zon ma Zazakî yo, ma Zazakî gereka qal bikir, binus, bon, mesajû xo pey Zazakî binus, mesajû xo pey Zazakî berşaw, telefonû hevalû xo de, qijû xo de, dorcînû xo de ma gereka Zazakî qal bikiri. Ti, yanî zon dadî tu bi zî, ti qal nêkirî, yo hefte ti qal nêk, ti epey zon tu şin. Ti yo aşm qal nike, ti zon tu hîn nitadîyen. Yo ser tu qal nike se, o zon tu, ti sok zon xo qal kin, ben se çî, fek tu alawên, yanî zon tu nitadîyen hîn. Ma enê heyat xwu ma tecrube ko ma dîyo. Vate Erebûn zon, el-luxetu ferrarun. Yanî zon firar kin, wextê ti yê xwu vîra bikir, wi lez tu xwu vîra kin, wi daha lez firar kin şi. Pîyorê îlim bun, îlim nonkuar ki terkes wi yo re, daha lez terk. Zon reyka tu qal nikese şin çem o çem şin. Yanî zon, tu weş zon, tu qal nike yo ser di ser tu qal nike ti îna peyser agêrên tu onîyên şû ti nişkên dima ku peyser bîyay. Belê. Qal ma, qal şima weş ê, sohbet weş, feqet ma gereka program xo îtya bibir. Homa silametîye xeyr bido, şewê şima xeyrin bo, serê şima, umir şima xeyrin, Homa ma bêhîvî nîyeko. Amîn, amîn. Homa ma bêhîvî nîyeko. Hem her çîd, her çîd ki hîvîyê ki, hîvî birîyê se, eg hîvî birîyê, hîn ki, hîn heyat ra ço nişken tom bigêr. Ço nişken bûn xwu ra ver. Homa silametîye xeyr bid. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Silom, bereket, holî şima ser bo. Holî Allah şima ser bo.